acaso extremistas nobles, ni tontos ni fronterizos. Un saludo a todos los que llegan y bienvenidos a este perfil que nace como un soldado más en la batalla de ideas que se libra diariamente aquí en las redes sociales para la defensa de Cuba, su historia y su proceso revolucionario. Con el permiso de Buena Fe y Fran Delgado, me presento como un extremista noble que entre equilibrismo de razones buscará siempre lo mejor para su país y su gente. ¿O acaso extremistas nobles, ni tontos ni fronterizos? Y quiero empezar esta aventura con un tema que en días recientes hizo que las redes sociales una vez más estallaran como un polvorín. Y es cierto que, al menos en este caso, el hecho dejaba mucho que desear para todo aquel que sintiera un mínimo de simpatía hacia los seres vivos. Sin embargo, no faltó el amarillismo oportunista para hacer quedar mal al país, sus representantes y sus leyes. Contextualizo. 9 de abril de 2022. Un gato resulta víctima de un espectáculo al más puro estilo de los coliseos romanos. Una situación que no deja de ser realmente vergonzosa y de la cual casi todos tenemos conocimiento, pues el video que evidencia el hecho dio vueltas por todo internet. Primero, ¿alguien se ha detenido a mirar los titulares de estos mal llamados medios independientes? Titulares cargados de odio y textos donde se sobregiraba el espanto por haber sucedido el hecho en un evento organizado por el gobierno. Algo que recalcaban sin reparo alguno, como si se hubiera tratado de un espectáculo organizado y pensado con anterioridad, alejado a todo tipo de casualidad. Y de casualidad, en este segundo punto, la causalidad. ¿Acaso alguien se ha detenido a pensar que este hecho ocurrió un año después de que el Consejo de Estado de la República de Cuba publicara el Decreto Ley de Bienestar Animal? Me pueden llamar extremista si quieren, para eso estoy aquí, pero a mi parecer hay más de un gato en peligro porque me huele a que hay alguno encerrado por ahí. Pero bueno, tercer punto. Como parte de las reacciones está el live de la activista Beatriz Batista, quien en un terrible grado de exaltación y molestia por momentos no sabía bien definir si su causa era para los humanos o para los animales. Demasiado lo que está haciendo el régimen comunista con las personas y con los animales. Aunque al final se dejó de rodeos y mostró su verdadera intención y llamó a una marcha para protestar contra las terribles injusticias de la dictadura cubana. Y para no dejarme llevar por las malas energías de la compañera Beatriz, voy a pasar al cuarto punto. Porque hubo quien puso toda su esperanza en que la prensa independiente pusiera sus manos en el asunto porque daban por hecho el silencio de los medios oficiales. Claro, los medios independientes al rescate como siempre. Sin embargo, no pasó mucho tiempo para que el Ministerio de la Agricultura se pronunciara formalmente ante este incidente y en la mañana del día siguiente al hecho se tomaron las medidas pertinentes a los implicados. A lo cual, si me permiten, agrego a modo muy personal la coletilla de la inconformidad, pues no creo que en tan poco tiempo se haya hecho un análisis verdaderamente profundo del asunto, pero al menos espero que sirva de precedente para que nunca más algo así se vuelva a repetir. Y hay un detalle muy importante que no nos puede faltar en este análisis, y es que este hecho sucedió en el contexto de la edición 23 de FEAGROP, un evento que con presencia internacional busca dar solución a la situación negativa que existe en el país respecto a la producción de alimentos. Y la mejor de las noticias, y la que debe realmente acaparar los titulares, es que durante estos días se rubricaron más de 30 negocios y una veintena de acuerdos entre empresas cubanas y extranjeras. ¿Será que los animalistas enfadados se habrán enterado de esto? Este último comentario no busca en absoluto minimizar el suceso del gato, que desgraciadamente, como todos sabemos, falleció. Pero dejarse llevar por la pasión tampoco será un buen camino. Y un hecho aislado como este no debe echar por tierra todo lo que se ha logrado hace un año con este Decreto Ley de Bienestar Animal. Las injusticias con los animales existen en cualquier contexto, pero para eso tenemos la ley. Entonces,
Como dijese en su tuit del primer secretario del partido y presidente de la República, Miguel Díaz-Canel, hagamos que se cumpla. ¿Acaso extremistas